tervist Väike-Maarjasse, kus on meil toimumas Väike-Maarja olümpiamängud. Mina olen Niina Sarvik ja saamega oma võistlejatega tuttavaks. Simunast on meil kohale tulnud Anti Vastetatti. Väike-Maarjast on meil kohal Kesu Ettevasi ja üllatus-üllatus. Rakkest on meil kohale tulnud ka Drusilla Drusik. Esimeseks alaks on maadlus ja lähme vaatamegi, mis seal toimub. Paistab, et meie võistleja on saanud siin kõva paugu ära, et uurime täpselt, mis on juhtunud. No, Vastetatti Anti. Ma saan aru, et teie nimi on Anti Vastetatti, aga ma küsisin teie käest, et mis on juhtunud. Vastetatti Anti. Kuulge, kas keegi saaks mulle sealt anda? Ühel inimesel on vaja meditsiinilist abi. Näe, palun, sul jookseb ninast verd. Loodan, et sellest on kasu. Oleme jõudnud ebavere tervise rajale ja püüame ka kinni meie võistleja Drusilla Drusiku ja uurime talt, mis on see asi, mis täna talle kohe kindlasti võidu koju toob. Drusilla, räägi. Ma arvan, et täna toob mulle koju, võidu koju mu õnne drusikud, mis ma hommikul jalga panin. Oi, sellist asja me kuuleme küll esimest korda, aga ega siis midagi. Jääme nendele drusikutele loodma ja kohtume temaga juba finishis. Nüüd lähme uurime ka publikult, mis nad tänasest võistlusest arvavad. Kes täna võidab? No, Drusilla kindlasti ei võida. No vaadake tema soengut. Ja need trusikud, piinlik. Aitäh! No, Drusilla, kuhu võitjai? Kas trusikud streikisid? No ma panin hommikul täiesti vale trusikud jalga. Olgu pole hullu, aga loodame, et järgmine aasta saad ikka õiged trusikud jalga. Tänta Valgejärve äärde, kus antakse kohe-kohe avapau kujumisvõistlusele. Isa küll ei tahaks võtta minna. Kuna võistlejad ei viiki, siis võitja kuulutatakse välja emume trepi jooksul. Või ei! Kuna meie reporter Niina Sarvik asus võistlustulle, siis mina, Drusilla Drusik, võtan reportaaži üle. Algab meie võistluse viimane ala emume trepi jooks. Küsime, kuidas on emotsioonid? Emotsioonid on laes. Ma ise ei oleks ka arvanud, et nii head tulemused tulevad. Aga ega siis midagi. Aitäh kõikidele võistlejatele ja kaaselajatele ning kohtume juba järgmisel aastal. Thank you.
Thank you.